Viva! Viva! Marieta Nenkuruku Elijah Ogita Orunyalibari Ntegete goteba iga ondeta iyo tabwatie nchara mwanya kerente ni nani ngwete nchara kurenda abasaye baitu una esabari yetu gochi oikato chiko engata alitora anyare ko oika Kanani ndo basako ba Musa toro kigukanani lakini ntokora ki ndonyero tete goteba iga eganga yitu yokokora umusike Matiang'i abe the 6th president of the Republic of Kenya teri cheche ekina kitu amuire na toaka chikura lero tokumana lakini umusike Matiang'i akora ki agambe tegete kobori eserikali ya bono ekere mwaro setie manifesto omwatebete nga moche kotoroseri chi market chinyise moche kobeke airport mugateba suneka airstrip nga yabeire embe nkai mwarwerete ngoko ngai n'abantu baito nga bono mwairanirie airport airstrip nga moche mokoreki moche morosi chipara dual carriage ekero korigerie pare yeito ebitongo mbiri ebinge omwako tigarite gosino yomo tochiko enda chikura iwonki mwogo totebe ngo mwaireta abana baito mochiko baachiribu 10 mumaye ko batebya inara magendero tuaba promise te ase myaka eta n'abarayi baitu kingo kore abarayi baitu korugusi igakora abana ba minto buna amachara ekiagera ekere muko baira state house mwababekamo mwego underwards omoruroche mate abasani baitu mwarorira magendera agendo mwarorire chi amphitheater mwarorire devolution conference mwarorire blue economy intu abagusi na manoti komio katwalengo koego iga abantu baminto sabari yero mugusi onde nande tindi gotiana ngoteba tunobo mani mugusi onde usemura yonde utali gochigotenena no musike Fred Okengo Matiang'i iga tumukurererimo ui aigwachire